Hello, my lovely people. We dey for TikTok now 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 o. Pastor say him dey give prophecy o. Na so pastor take waka sleep. E don snore snore tire. When pastor don wake up, he say God is hearing you all your prayers. He no even know say the live stream stay dey there. Before he go know himself, we don do the normal job as bloggers now. Where I dey wait for my own turn of prophecy. Why if e don reach my turn like this, the table go turn round and round? God, wetin I do you? Make una just dey read comment dey go. Now I say, which kind thing be this one? Make una listen to pastor, make una hear how pastor take leave us for here waka. As he open the eye, no believe wetin he see. Social media na your mate. Be careful o. Watch the video. You are loved by God. If you are not loved by God, Jesus would have not come because of you. John 3:16, for God so loved the world, he gave only begotten Son. People, una dey see am. Sometimes, if you need rest, just go sleep. If you wake up, you continue your live stream. This live video of a thing, e no dey easy o. Even the video sef, even the wetin he dey talk when he wake up, he no even know where he dey. As he look him phone, na him know say he dey live. Some people dey laugh, some people just dey say amen for the sleep. Sometimes give yourself rest, give yourself relax, sleep. Social media no dey run. And night don come. You go dey there dey do, you wan prophesy, prophecy time, you dey sleep, people. One person comment, he say, if na so God dey leave us dey sleep, nobody for help us. The one wey we take be human being, we need sleep. Pastor Mike Ozoma, try to dey sleep well. If you wan do night prayer, sleep in the afternoon. Because we wey be the area bloggers, if anything happen to us like this, we no care o. Na una wey una call una sef say they don ordain una, they don bam una. This kind thing cannot happen for. I never see any traditional person wey dey do in normal culture, wey God go take do this kind thing for social media. Lie, lie. If you sleep worry you as a man, go sleep. Rest. Social media no dey run. Next time you come out, come do your video. Only God, the thing wey you talk for mouth, I no even wan post that one sef. And how you take dey hold your chest, dey hold here. Forget say, thank God say you no mess. Na there wahala for dey, wahala promise. So my people, na the video wey I say make una watch be that o. This life no balance. Sometimes get rest. Sometimes relax yourself. See ministry wey I just start now. E don reach my turn for prophecy now. My village people don come. They can never allow me to get peace. Anywhere I dey, they go surface their face. This man now, they say he dey prophesy well well. Now I don reach his shop now. The man come dey sleep. Wetin dey happen for this Naija wey we dey inside? Abeg, help me share the video, my sisters and brother. What will you do? Abeg, if you no dey follow my channel, I no wan make me and you get personal saga o. Follow my channel, share my videos. Sometimes I'm normal, sometimes I'm not normal. Eh? I be uncompleted building. Make una manage be like that, okay? Home was not just built in a day. But people that understand the English, na me and English, our case is still dey court. We never settle o. But very soon, everything will be fine. I'm going to win the case, okay? Thank you for watching Crown Queen TV Talk Show. Now, this one, now we see this night for TikTok. As e dey hot, now we dey post.